Mfana njiva. Ngikhuluma nawe mfana njiva. Ebhuti ngikhuluma nawe mfana njiva. Baba eligama lami awulatini ungangibithi namfana wenjiva. Angilathi ngokuthi wenjiva wena. Hayi eh. Ah uyogela bese kunokuthengela phe jumpile. Eh? Man koko. Akho ngisho silapha ejumpile ushiphile utshwala. Ufuna ngithengela tshwala? Mhm. Wejambile langiluphi? Eh. Nini? Saturday nange Sunday. Saturday and Sunday. Eh, ushiphile lapha And ejumpile. Sunday kunokuva badlala ingoma lethi soft for kwe-chillers ku-right. Eh, ku right gogo. Kushiphile koko. Kushiphile gogo. Uthi ma minutes uthi ungifonisa Eh, la eh, ngifuna gogo, yekela kufonela abantu, man. Ngithengele tshwala. Ayinenzi shiphile ufuna ungithengela tshwala. Eh gogo, solo yachubela le njiva yakho. Ah koko angisikulela baba angeke lo muntu ngithengele. Kuthi bulela phela kusho ufuna bakuthengele, ufuna ukuthi kuthengele wena gogo. Ah ngidoyekela gogo ngidawuwe mara Ya, yekela injiva gogo. Lokuchubeka kubamba injiva, ngakuthathisa la. Yekela kuthatha injiva lena uyini. Saturday nange Sunday. Shiphile gogo. Uhambe uyothenga gogo uhambe manje. Eh gogo. Ya, ngokuthola ukuthi uthengele wena. Ngokubona nje uyothenga gogo.